Leikashi lukhamashanna pemtingkahai ithumli kasā Akhava Varivara, nawui tekhamatei shanaobingwui mirin hi eina phongshokda khalei, aya chonthang eina haophokta arui rāshungda, Proho, ithumna sāda khalei saikora hi Prohona khuisangmi khavai ngasāngasakmilāklu da seihā sāda kapona. Ava ngarābingli Prohona somilu, shimkhur semkā kajina, yur semkā kajina. Proho ayat unglāk eina kharinga mirin chi ringthei khavai ngachonmilu. Ithum ngarang zālāk eina leidalei, Proho nana thei, awo ayiwui lāsak aruila kachungkha nganāphura. Phāzākhuilaga ithum Shanao Longwui agenda teomeikha khalei chila ngayera, chiwui thili ajakumva matailāk eina ithumwui term hi kum kathumwui term kuphaoda kathara President kala Executive kapangkida khalei saikora Proho nana thei, lumashanmilu. Otram ngathāngai kaji shanao mati phangāla shokranu, chiwui alungli ithum ningtharlāk eina kapangkhuira, Proho nana zangmilu. Shanao saikora nawui manglā china matuimida, acham kaphā sāda ithum khikhi khangayelala, Proho, Vareshiwui ajayan chieina ithum tacham tamram maina kupsangda, kathara President samphanghaira da, kathara session term phungvāpai khavai kha somilāklu da seihā sāda kapona. Chithāda sāda ngazin vāshungda Prohona thanmilu. Aja ithumwui conference hili Khamlang Shanao Longna hiyākha lungsanda Proho sāmida khalei saikora ithum rātheihaira, ithumwui wuklungna Proho nawui mangāli kachungkha tamkhuiya, Proho nali theida nawui sokhami mayākathei, mayākhui katheiya ram church hiva azakla ngateithuihaowa. Proho aja ithumna phaning kasā eina ngateihāng eina leikasā nawui sokhami kachungkha samphanga Khamlang kha kachangkhat ningshi ringphāya. Proho nana mataimeida somilu. Local church hiwui alungli atam kachida akhok sāda khalei shanaobing, Shanao Longwui vang ithumna chiwui hili ithumwui khawai eina teomeikha manglala khuishokda kateowa lan chi local Shanao Long vang mida khalei hi Proho nana somihaida otma kachungkhali nganingkakhui ngasāngasakmilu, thanmida khalei valili, kala ali ngarumda ot sāngarumda khalei saikora Proho makhavāta sokhami chieina otram ngathāngasakmilu. Saikora vang ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khrista ming singda seihā sāda kapona, Khrista ming china mashimān tekhamatei khuingasakchingranu. Amen. Ringphālāka, aja zimiksho, Varivarana ithumli mirin kathar, zimiksho kathar, hikathā program khamathā atam samphang khangasakwui vang ningshiya Varivarali rimeikapta. Kakhane sāda aja Shanao Longwui President, kala awui Executive Secretary, kala leida khalei committee members kachivali iwui ringkaphā salāmna midalei. Rāzangkahai ina aming avava eina mahāngsālala unit kachivawui Shanao Longwui kathānabing, kala leida khalei avur ngarābing rāzangkahai, ojā ngarā kachungkhala zangda leira, nathum saikoralila iwui shong eina ringkaphā salām chiphunda leiya. Kala aja hi ishi South li sāhaokida ishi cabinet paidala rāngarumkapaina. Kha program ngateitei serhaokida kharamli vākahaila zanghaowa. Chieina ishi Executive Secretary Ojā Daniel Kashung anala, awui ishi cabinet shongwui einala ringkaphā salām hi unghāngmilāklu kaji hi nathum saikorali ishi cabinet STNBA wui headquarter einala salām hi hithāda hāngchiphunngaida leiya. Ina atam kasāngkha makhuimara exhortation. South Khamlang Baptist Church li aja hithāda rāngarumkhami, Tangkhul Shanao Longwui 43 kakashung annual conference cum assembly hili rākazipkahai nathum saikorali kapi kapam, kashak kazā kazāli or maningakha kashok kazangli mavākashung leisālala khāngarumlaga program hi mathān tutup eina ajana khanaowa sāda hithāda nathumna kazipmida khalei hiwui alung hilila South li vālaga, ya, chotlāk eina hanunga kaji chi mahunghāngmilakha, o ringphālāk eina ithum vang kazipkhuilākda lei kho da, ishila reisangmeikharda, kashungmeikharda sākhavai da South shongla ithum hotnā kachangkhatta khaleina, khararnaobing chila ara develop sāmamānlaga hikathā meeting kahak hila rungshapkhavai da ithumla hotnālākda khaleina. Chieina ithumwui hi makakashung kachungkhala leisāra, kha thālala shimli hankhaung atam chitharan seihā eina ngasoda, o ringphāi yang, ringkashi chila memory akha sāda, Khamlang Baptist Church li mathāmeida phaningungkhavai vangna da, experience akha sākhavai vangna da, chithāda hāngsangkhangaina, khamataiya, arui zakmaila theikhangarok sāda, ajina khare sāda leiya, ila rāzangda masāngranga, January 6 li ilila install sālaga, iwui ot mangāla khui, thāda khuiphoklaga leida khalei kasāna. Chieina iwui vang kala khamahai sāda leiya, aja kachāng akha khalanglaga leida khalei atam hilila, hikathā platform samphang khangasak, South lila, oh, ishi Women Secretary leida leiya da, Tangkhul Shanao Longna hithāda phaningungmilaga exhort mangla rāsāmilu, South wui ngaleili, apamli sākachangki kajina da ilila phaningungkhamiwui vang, iwui ningkashi kachungkha phongshokda leiya. Ina aja thāda, ishāvāla rāda leida, ishāvā, akshida nganingkāmilu, hili rāda leiya, hi ishāvāna, arui athumna, khikhala, avā eina anao hi achon eina akativu thāda wonkahaina, ishāvā longla nganuilāk eina leifiya, chieina thāda nathumli zakmai kachithei kasāna. Laa sāmikahaibing, nathum mathān tutup eina ithumwui ningla lumngasaka, hili manganingranglaga confidence la nathumna, nathumwui laa sākhami chieina confidence kachungkha samphangkahaina. O kathāda vang ning sānikhala da iwui ningli kachungkha machuklaga seihāla kasāng kasā rākahaina. Kha rāngarumkha nathumwui zakmai theilaga, aja theikhangarok hila thāda ithumwui ringkaphā sāhaosa, iwui vangla zakmai kathar kachungkha, South la kachungkha matheikhavā, rāthathar sāhaida matheivārang kajila leifiya. Kha ithum akha eina akha zakmai theikhangarokla, shongfali samphanglala ngahānkhangarok, aja eina haophokta ngahānphok haosa, ina mamachut sālala, nathumnala ngahānmilu kaji hi ina khareli hāngkhangaina. Iva Bible wui shong eina kachungkha mamahāngvāluimara, ajawui theme einala ngasoda, ishi madam nala matuimihaora, kha ina thāda tuikhur akha khanimang Bible tui eina, ithum shanaobingli, kala aja ithumwui society li kakatom sāda matuisangngaiya. Galatians chapter 6 verse 9 hi ina pāshok, 9 eina 10 chi ina pāshoka. Chieina kaphā kasāli ngachang machathaila kajiya chi sāchingakha kahat atam kharā eina hatkakhui samphangra. 10 li, chiwui vang eina ithumna sāpaida leilakha, mi saikorali kaphā sāmisersa, mataimeikapta shitkasang khangarumbingli sāmisa da Galatians chapter 6 verse 9 to 10 li ithumli kathara tuili thāda kapihaida leiya. Chieina aja ina thāda shanao rāzangda khalei, kazipda khalei, hikathā opportunity samphangda leilaga tuikhur akhamang iwui theikakhui da hāngsangka kada kharā hili ina aja hāngkhangaiva, "Be the change you want to see" kajina. Nana khangachei, nawui mik eina theikhangai, mi khangateili sāngasakkhangai chi, na khalattawui eina haophokngasaklu, khamathā kasā chi nawui eina haophokngasaklu, avā ngarā, shanao sāda khalei ithumwui eina haophokngasaklu, nawui shimkhur eina haophokngasaklu, kala nawui wukli zangda khalei nao, nana phungda khalei shimkhur chiwui eina haophokngasaklu da aja ina thāda ithumli Vareshiwui Bible tui politics einala mamatuimara, iwui otpam einala kapakla mapakmara, chieina lan chong einala i mamatuimara, kha manglārinli iwui theikakhui kateonao Varena kasat khami chieina, nana theikhangai khangachei, nawui society li ngacheingasakkhangai khangachei chi, nawui eina haophoklu, nawui shimkhur eina haophoklu, kala na khalattawui eina haophoklu kajiwui apongli. Ajava Esther wui chapter 4 wui apongli, theme lila kapimikahai chithāda. Ana maikhaira kathālala, hiwui theme li sāhaokida ina hilila ngayoyanglaga kateonaomang ina hāngkhangaina. Esther wui khararchan hi kashi eina ina thāda iva Esther wui khararchan hi iwui mirinli kachungkha inspire sāya. Iwui ministry arui haophokda khalei hila Esther wui khararchan hi pākakhui eina iwui ningli malung kazanglaga ningli khalum kachungkha rāngasaka. Chiwuivang eina ina thāda hairapta hāngkhangaina. Esther awunga hi avā avāla makhalei, ashi uncle na ali homlaga, nganaolaga, rarkakā shanao, Varivarali katheiya shanao sāhaokida, Varivarawui khangarān akha leihaokida, Israelites naobing hi kasāngkha raopamli pamlaga, cho, aruiva naramli hanunghaolu da zingkum kasāngkhawui thili hanunghaolu chieina aramnaobing, Israelites naobing narkahaibingva Judea ngaleili hanungserhaora da hanungkahaina. Kha Varivarawui khangarān kaji hiva mikumo ithumwui mikna matheikhava, mikumo ina ngarānkahai chili langmeikharda phākhamei leisai kaji chi ina Esther wui khararchan eina kathei samkaphangna. Esther na mahanungla Susa ngaleili pamsangkahai. awui mili ngasolaga ram chili hanungkapaina. Kha Susa ngalei chili ana maungla pamsang kahaiwui Varivarāwui khangarān khi leikhala, mikumo sāhaida ala matheivāsāmara. Kha ana Susa ngaleili pamkahaina, ramnao katonga ngasotnaobing shimkhur athei asābing hanungngaisālala, Susa ngaleili a pamhaowa. Chiwui kapamwui, thāda ina avava point avava eina pamsanghailaga awungva, khikhalawui apam chi phāhaora, awungva kathar phāhaora kaji chili, chiwui keinungli leikasā shanao 2500 contest sālaga rāi da hāngda. Chieina 2500 wui ngachai chili mi 400 mang kapangkhuiya, shanao 400 mang kapangkakhuina. Khamathā, azak khamathā ashol lepkhaung thāda keinungli khaleida khaleibingwui shanao mathāmeikap chiwui ngachai chili Esther lila 400 chili kapangkhuiya da hāngda. Varivarāwui khangarān ungshung mamānda lei. Susali kapam chi Varivarāwui khangarānna, kala 400wui ngachailila kapangkakhui chi Varivarāwui khangarānna, kala Mordecaina awungali sāthathaosa, hithāhaosa da khangazek chi shāhaokida awungali ngachonkhami chiwui, alila, chiwui mangā einala awui shongfa chi shomamānlaga, awungana athumwui history kapikahai, reward kapikahai lairik chi pākakhui eina Mordecaina awui mirin kanmihaida leiya kajiwui leihaokida chi awungva kakasā eina ngasoda ali Susali pamngasak, awungva sāngasak, Mordecaina awungali thāda kanmikahai, mirin kanmikahai chi leisāhaoda mathang mathang Varivarāwui khangarān chi khamong shokkhami chi mathang mathang Esther wui mirinlila chithāda samphanga. Chieina ana chithāda sālaga Esther hi ana awui miyur ngatangkhui khavaiwui vang, kala ali mida khalei, awungva sāngasakda khalei, position mikahai, ali mikahai, ret mikahai atam chi Varivarāna khuirāmihaokida, a hi awui society wui vang, shimkhurwui vang, yurwui vang, kala leida khalei awui dharmali ngarumda khaleibingwui vangva Varivarāna atam ngarānkhami, kala Varivarāwui khangarān chi awui mirin eina ungshung ngasakhaowa. Chieina aja rāzangda khalei ithum saikorali, nali mikahaiya responsibility, kachikathā responsibility Varivarāna nali mihaida leikhala, ava akha sāda, ngalānao akha sāda, kathāna akha sāda, society wui leader akha sāda, nali kachikathā responsibility Varivarāna mihaida leikhala kaji hi ithum Esther wui khararchan eina machukyangsa. Kala position eina timing mihaida khalei hi ithum machukyangsa. Aja iwui atamna, nawui atamna, kha ili mikahai atam hi akhama ina khuika kajilala masākapai, mi khangatei replace sākahai atamla rārā sāra. Chieina nali mikahai atam, nali mikahaiya authority, nawui pangshap, kala nawui position hi singlaga nana Varivarāwui vang, awui ming tekmatei khavai vang, nana khi sāra khala, nana Varivarāwui vang nawui position hi eina, kala atam hi eina Varivarāwui vang khi chikatlaga sāmida leikhala kaji, ava akha sāda, shimkhur semkaki kaji, yur semkaki kaji, mi avava sāda, chikathā hi ithum khamachuk darkar sāi, point kakhaneli. Chieina nawui role in society, nawui family li, ina arui repeat sāluida leiya. Nawui role hi kachikathāwui role sāda lei, na kachikathā individual, na kachikathā ava sāda lei. Nana yur hi semkāsa, shanao long hi thāda sāsa, shanaowui otsakli mataingasaksa, shanaowui khayā ngāksa da ithum shakchangda hithāda hotnāda khaleiwui alung hili, nawui mirin kala nana ringda khalei chili, nawui naongarā chili, na kachikathā role model sāda leikhala, Varivarā kazanga shimkhur masāda leikhala, aja nawui shimkhur eina mahaophokkakha, na khalattawui eina mahaophokkakha, Tangkhul shanao long ngatangkhuikida, kala kongluikida sakkhanā maleimana. Chiwuivang eina nawui role hi important sāya da aja ngathorva ina remind sāngaiya. Chieina, building up God's plan through us to the world kajipa hi phaningungngasakngaiya. Nana semkaka jiakha Varivarā kazanga shanao sāda Esther na thangmet, Varivarāwui thangmet awor samkaphang eina, kala Varivarāwui direction chili ana kahāng khanganā eina, awui mirinli, awui a khalatta ngatangkakhui mang maningla, mi kachungkhawui vang sokhami akha khangasā thāda, nana aja semkaka, semkaka, iwui atam hilila ila singkhuika, Varivarāna mikahai atam hi ila iwui pāng eina semkakhuika jiakha, Varivarāwui direction, Varivarāwui khamayā, Varivarāwui kharin chili kazat darkar sāya da aja ina ithum saikorali remind sāngasakngaida leiya. Kala ithumna ringda khaleiwui alung hili, aja ithum hithāda shakchangda conference pamlaga, akha eina akha semkakhavai, kala theikhuingarokkhavai da hithāda matuilaga mi kachungkhanala mathāmeikhardala matuimida leira. Kha thālala, ithumwui moral life, ithumwui spiritual life, kala chimang maningla, katonga area, katonga hili Varivarāli hamsanglaga, kachangkhat Tangkhul yur hiva Varivarāna kapangkhui kahaiya yur khangasāmang maningla, shimkhur kachivali kapeokhayang atam chitharan, nana khanganing atam chitharan, yarui rinli kashok atam chitharan, kala Varivarā Vareshi rin chilila kapeokhayang atam chitharan, Varivarāwui ningyāng khaunga mi avava ngasālaga, kachangkhat Tangkhul shanao, aman kasaka shanao lāka, kala ram semkakā, yur semkakā, Varivarāwui mangāli ningyāng khaunga shanao avava sāra kaji hi, yur jat kateinala ngashanrālaga, ningyāng khaunga society, ningyāng khaunga shimkhur akha sāda, ningyāng khaunga ithum Tangkhul akha sāda, ithum mina ngachān kharālila ningyāng unglāk kahaiya, kala Varivarāwui mangālila aman saklāk kahaiya, miwui mangālila kahora akha sāda ithum ringvākhavai sāsa, kala meeting hiwui eina hanungailaga, ithumwui acham aram ngacheikapaila, ithumwui ningphaning ngacheikapaila, ithumwui otsak avat ngacheikapaila, saikora hi Varivarāli hamsanglaga, haokaphok eina katang eina tangda, Varivarā eina haophoka, kakupla Varivarā eina kupsa kaji hi, iwui shong eina ringkaphā salām eina ngasoda, tui kashi hi nathum saikorali ringphāna haokida hithāda hāngsang khangaina. Atam kachida seihā kasālila phaningungmilu, kala atam kachida Tangkhul ithum semkakā hili, nawui iwui sharuk zangsera, chieina ithumwui masākathei mavākathei, kala nathumwui program saikoralila masātheisālala, inala iwui seihāli sharuk khuimichingra kaji hi, nathum saikorali iwui ringkaphā salām eina ngasoda kashi tui hi Bible tui akha khanimang eina iwui theikakhui chi nathumli share kasāna. Nathumna chingri eina nganākhamiwui vang Varivarāwui makhavāta sokhami chi tāshungmiranu. Amen. Ithum saikora akashida nganingkāsa. Varivarāli seihā sāsa. Kazingramli khaleiya ithum saikorali kasā Akhava Ishāvā Varivarā, phākhamataiya zimiksho, aman kasaka atam ithumli samphang ngasakhaoda nali ningshishi haiya, naming tekmateimeiranu. Pung atam hitharan hili Varivarā, nana kasatmi kahaiya nawui kharinga zangkhangasung raikhaili zangkhameiya tui matuira. Narao ili morchai male sāmathāmida ngararik eina ngarakzak eina matuikhavai ngachonmilu. Rāzangkahai saikorali manglāwui khanā khangkāda, manglāwui wuklung khamong shoda nganākhui ngasakmilu. Manganā yonhairanu, kha Varivarā nawui manglā china tamchitheimihaoda, phap katā chi sangmida ithumwui manglārin chongzā phaikar akhamangla mataisangka. Pung atam hi nawui pāngli horsangda leiya. Khayā kakāla, masotla, tekkhamatelila nawui vang ngasāchingranu da Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Yarui pamsa. Hikathā aman kasaka atam ithumli ringphālāk eina samphang khangasakwui vang, ithumli kasā Akhava Varivarā chili ningkashila, khayākashila chuilāk eina masotmida lei. Kala 43 kakashunga Shanao Longwui Kumpei kazipli ilila phaningungmida program li sangkhami chiwui vang, iwui khayākashi ningkashi Tangkhul Shanao Longwui President, kala committee bing, program committee bing, executive saikoralila iwui ningkashi mida lei. Kala host sāmida khaleiya Khamlang Shanao Longlila ningshi kachangkhatta. Hiyākha atam kasak khuishokmilaga yang pangshap chikatlaga nathumwui sākathei saikora khuishoklaga nathumna sāmida khalei hospitality khamathā saikora chiwui vang ningshi kachangkhatta kaji hāngngaiya. Rāzangda khaleiya saikorali pastors bing kala ram hiwui awunga hangva kala rāzangda khalei saikorali ringkaphā ningkashila mingaiya. Kha aja hina khare ngasāya iwui vangla, Khamlanglila kharena, Tangkhul Shanao Longwui kaziplila khare ngasāya, ringphāya, Varivarāwui ming tekmatei khavai ngasāranu. Kala hithāda Shanao Longwui kazip hili host wui church akha sāda yangsangmi ngachonda khalei ishiwui pastor, Khamlang Baptist Church wui pastor lila kachungkha ningkashi khayākashi mida lei, Varivarāwui ming tekmatei khavai ngasāranu kaji hi hāngchiphunngaiya. Khamlang hili rāzanglaga kachungkha tamkhui kapai lei. Naramwui ngahānkathei kala tharda khalei katonga hi rātheilaga, ringphānāya, kachungkhala tamkhui kapai lei. Ina shimzun sāda khaleiya anishilila kachungkha ningshiya. Mathālāk eina sāmiya, kachichāwui shimli rākapam thāda ninglumlāk eina rāpamda lei. Ringphā kachangkhat te kaji hāngngaiya. Mi hiyākha rākazipda khaleili, mapi mapamla, ot sāmida, sheba sāmida khaleibinglila ningshi. Kitchenli nganurda khaleibing, ngathor pung 3:30 hi ashi krong, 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 krong zatphok kahaina. Thāda ningshinaiya. Yaron ngalābingla kasik kasā khanglaga yongzatda khalei saikora chi theilaga ningshiya, nathumna khangmi kahai, nathumna chotmi kahai hi aremma mangasālākmara kaji hi shitsang chaowa. Kala leishilāk eina ithumna pānglan pānglan chi kha inava leishikhamei tui eina leishatsinda shichinga. Nathumna leishilāk eina ngarānmi kahai, Tangkhul Shanao Longna mikahai leishatsin, Khamlang Shanao Longna mikahai leishatsin chiwui vang ningshi kachangkhat haira kaji hāngngaiya. Rāzangda khalei, organize sāda khalei Tangkhul Shanao Long kala rāzangda khalei saikorawui mathun eina Khamlangli leida khalei mi saikorali ningshi kachangkhat haira kho kaji hi hāngchiphunngai. Speaker kaikhabingna, thuikahaiya speaker bing kala exhort sāmi kahaibingna, tuiyār khamathāthā eina, quotation khamathāthāla shichinlaga, shanaoli, avangarāli kachungkhala masotmihaira. Ithum kachungkha khanganāla samphanghaira. Inala hithāda hāngngaiya, shanaoli Varivarana kasem atam chitharan chilila ngakhai khangaina semma. Achuk akhan pailāk eina, ningchukla pailāk eina semma. Yurjat khangateibingna hānga, Tangkhul shanaowui kathem, Tangkhul shanaowui kuingatok kazang, ningkapai hi khi eina theikhala jiakhava nathumwui rāsak eina theiya da hānga. Ithumwui rāsak, ithumwui phor sākasang, nathumwui awon sākasang mathānaiya da hānga. Hi yurjat khangateibingna ngachānda khalei, yangtālaga mathā kachangkhat te, horchamri eina leida khalei hi Varivarawui tekhamateina. Aya choreography sāda khalei chi, ringphāna china yanglagala, tekhamateila tekmateinaiya. Chieina i nao singlaga zathaoda mayangpaimada ayarli yangda khalei ishipāna hānga. Ya, shanaobing hi, nathum shanaobing hi chong, shimlila nathumna ot sā, naolila nathumna yang, zātamla nathumna hāng, kashan kachonla nathumna ngasimi, luiotla nathumna sālaga, hi katharan tamkhui jikhala da ngahān china. Khamashungla mashungna, ithum shanaobing hi sāhaosa jiakha, sāhaosa da rip eina sāakhava, athei matheilāk china. Churches kachida yangvā chi atam chitharan chili, Women Society bing hi church wui backbone ngasāi. Chiva thāda tharlāk eina ithum rāzangda khalei katonganala katheina. Financial li rano, khangatei khangateili rano ithum shanaobing hi ngaziplāka. Marakhali center li pamlaga touring vākha pastor bingna kahāng leiya. Shanaobingli kahānglu cho, nashiwui sāra jiakha khalei lei katonga kathāda kathang shokshappai da. Maleimana, maleimana jikhala shokshappai kajila hāngpapamma. Ithum shanaobingwuili chikathāwui thāda vāshunglāk kahaiwui kuingatokla leipapamma. Aja hili program samphanglaga iwui vang seihā sāmi kahaibing ningshiya kala iwui church pamda khaleiya Ningthi Baptist Church na seihā sāsangmilaga chihokhamina, church lila iwui latluida ringkaphā ningkashi mida lei. Awo ayiwui khararchanli, nathum shong masākhala matheimana, ithum shong hithāda kasā khamanala manasa, hithāda kasā khalei, heinaothei hi mamatheiakha, kala yongchak hi mamatheilākakha, shanaowui kashan ngavaimi kha matheiya da hānga. Kayākha mashungkhala, chithāda ithum awo ayibingna shanaowui kashan vāngavaimi kha matheiya kaji, kaikha mathei kachangkhatta da kahāngla lei. Ithum shong ayina awo akha lei. Awoli tantung kangzaka ayina kashan ngavaimilaga, na matheira ka mamatheira jiakha, matheira, matheira da ngahānkāya da hānga. Kala mathei ngasaka da. Kala kung fu kathā tamlaga teng katambing china, shanaowui kashan or shanaowui dress phuikahai hi vākānkā athum pangshap shimānhaowa da theilaga zata dala hānga. Chieina ina machuk china. Tathākhava shanaowui manglā makazanga kashan kachon chieina tangdala chiyākha pangshap leiakha shanaowui kayākha tekmathei phalungkhala chang kaji hi phaninglaga thāda ringphāla ringphāya, Varivaralila kachungkha masotmingaiya. Ithum shanaobing hi, shanaowui pangshap hi sākā khavaila kachungkha lei. Shanaona sākāra jiakha mathālāk eina sākāshapa. Kha shanaona sātāra, sākhayangra jiakha kapaila pailāka. Ithumwuili sākakāwui kala sākakhayangwui pangshap Varivarana ngakhai khangaina mihaida leiya kaji ithum mamalaiyasa. Shimkhur kachungkha, ithumwui Tangkhulli leida khalei shanaobing hina shimkhur kachungkha sākakā leiya. Kaida khalei shimkhur kachungkha ngacham khami, men sangkhami leiya. Kala shimkhur kachungkhana pheikhayangda sākathānlaga shim manai sangkhangarokla leipapama. Hi ithum shanaowuili saklāk kahai kala thuklāk eina machukki kaji hili leida khaleina. Hili Brigham Young da lairik kapimbi akha ana hithāda kapikahai lei. "You educate a man, you educate a man." Nana mayarnao chili, nana tammiakha, wortammiakha, na mayarnaopa chili khamina. "You educate a woman, you educate a generation," da hānga. Nana shanao chili, nana tamkhami, wortamkhami atam chitharan chili, nana thot thotli na tamkhamina kaji mamalaialu da. Iya mashunglāka da khui. Shanao ithumwuili, yur semkākhavai, ngatangkhuikhavai, generation mathāngasakkhavai kaji hi, responsibilities kala ithumwui roles kachungkha leiya kaji hi ithum mamalaiyasa. Ithum Esther wui khararchan aruila hānghaira, shāching kaji khararchanna. Ithumna Mother's Day li ranu khangatei khangatei kala quotation ithumna khayang atam chitharan chili shāching kaji, theiching kaji khararchan ngasāya. Kha ajava ithum saikora thuklāk eina khamachuka atam ngasāsa. Theme li hānghaida khalei, yur kankhavai ina awungawuili vāra, chili i thikha thihaira. Hāngda khalei tui hi Persia wui awungva Esther na kahāng tuina. Persia wui awungva Esther, zingkum 1500wui mamangli okthui kasāva, a hi, awui Hebrew na, Jihudi na, awui kapharāwui aming hi Esther mahomana. Ali kapharāwui aming hi khi hokhala jiakhava Hadassah, Hebrew eina Hadassah da hānga. Thingrongnao, a plant, chili kahāngna da hānga. Kala Persia bingna, Persia wui eina Ishtar ji. Ishtar kaji hi khikhala kaji atam chitharan chili, Ishtar kaji hiva star da hānga. Sirā kajina da hāngda, awui aming hi. Kala kaikhabingna hithādala hānga. Babylonian wui goddess akha, Babylonian wui Varivara akhawui aming eina Ishtar kaji Babylonian wui goddess pa hi god of love da hānga. Leikashiwui Varivarana da hānga. Chiwui vang eina Esther chithāda kaphokna da hānga. Chapter 2 wui 7 li ithumna khayang atam chitharan chili Esther hi, she was lovely and beautiful da hāngda. Yangaishunna, leishishunna, mathāshunna da hānga. Chiwui vang eina athumna chi phokhamida leira da commentator bingna chithāda kahāng lei. Kala a hi Benjamin wui shangwui eina kharāna. Israel wui shang 12wui ngachaili Benjamin wui tribe wui eina kharāna. A hi kasatsangmi exhorter panala hānghaira, a hi nganuilāk eina a hi marānao sākahaina. Nganuilāk eina marānao sāhaoda ali kaikhanava, commentary kaikhali cousin da samphangra, kaikhaliva uncle da samphangra. Mordecai kaho hina nganaokhui. Cousin rika uncle rikhala chi, china kakai maningna, kha khamataiyava Mordecai, kachikathā mikhala jiakha Varivarali kathei, Varivarali khangacheeya Mordecai ana Esther li nganaokhuiya da hānga. Ithum mamalaisa, Varivarali katheiya khangacheeya mina nganaokakāna. Ani hi Susa apamli leikasāna. Josephus, Jewish wui historians, phaolāk kahai Jihudiwui history kakapiya historians pana hithāda hāngda. Athang Miss nala hānghaira. Athumna tukvā kahai chiwui ngachaili 400 virgins da hānga. Chi awungawui pamli khuivālaga, awungawui concubine sākhavai kala awungawui apam chili khuivālaga chiwui eina awungva kapangkhuikhavai chi, chiwui awungva kapangkhuikhavaiwui pa chi i mahāngluike, kha athumli tukvāya da hānga. Kala chili Esther hila kazangna, Esther hi zingkum 20 shikha eina leisai da hāngda, chili tukkhavā atam chitharan chili. Kala chili Esther lairik hi khipāna kapikhala da ithumna khayang atam chitharan chili hilāka kaji masamphangmana, kha Esther chapter 9 wui verse 29 li khayang atam chitharan chili hiva Mordecai na kapida leira kaji hi ithum chili samphanga. Kala khiwuivang eina Esther lairik hi kapihaokhala kaji hi khayang atam chitharan chili Varivarāwui tekhamatei demonstrate sākhavaina. Kala ana awui miyurbingli kayākha leishikhala kaji, awui leikashi kachithei chi, chi demonstrate sākhavaiwui purpose chi chilāka da chithāda samphanga. Ithumna Bible li kapā atam chitharan chili New Testament liva shanaowui aming eina masamphangmana. Old Testament li khani, Ruth eina Esther da khani samphanga. Hili Esther kaji hi kaikhanava a prophetic picture of Christ da hānga. Jishu Khristawui rāki kajiwui, awui picture, awui amahāna kajila chithāda khamayā lei. Esther na khiwui vang eina thimli hānghaida khalei tui hi hānghao khala jilaga, chapter 3, Esther chapter 3 chi, shimli unglala ithumnala ungpāsai. Esther chapter 3 li khayang atam chitharanli Haman da samphanga. Haman hiva capable sālāk kahaiya, sāshaplāk kahaiya Persia wui mina da hānga. Rai kathānli kazanga, awunganala, shitsanglāk kahaiya mi ngasāya Haman kajipa hi. Kala hili Haman the Agagite da samphangra. Repeat sāda samphanga. Chapter 3 verse 1, kala 10 lila samphanga. Kala chapter 8 eina 9 lila Haman the Agagite da samphangra. Chi thāda teolāk kahai thāikha, it's not a small detail jina. Hiva teolāk kahai detail va maning jina. Khiwuivang khala jiakhava Esther na hi hāngda khalei, Esther wui, katonga khararchan hi leida khalei hi, ana tui hi hāngshapda khalei Jihudi ngatangkakhui hili kachungkha detail hili zanga. Haman kahopawui origin hi kachiwui eina khala jilaga, Haman hiva aniwui, yangkashi kachiwui eina khala ji, Haman hi Agagite na. Mordecai aniwui yangkashi eina haokaphokna. Mordecai hi Benjamin wui tribe na. Khiwuivang eina Haman na Mordecai li kala Jihudili chiyākha yangshida sāthat khavai sāhao khala jiakha ithumna First Samuel li ungkapā atam chitharan chili chiwui khararchan samphangra. First Samuel li, kapā atam chitharan chili Israel wui awunga Saul. Saul hina Amalekites bingli rai ngararlaga, ngarar kahai atam chitharan chili Varivarana katonga, yaitup thādaolo, khipākhala mataipaimara. Athumwui shakei eina tangdala makhuipailākmara jide. Kha chili Saul awungana King Agag, chiwui awunga Agagli khuiunga. Marān Samuel, Varivarana kakaso athishurda a maringphāthude. Ana maringphāmada Saul li vāhānga. Kala King Agag hili Samuel marān china sāthathaowa. Chiwui eina rālaga zingkum ani khaniwui yangshi khangarok hi zingkum 500, 50wui mamangli thuikahai chi, a tribal feud chi, chi aniwui wuklungli leishon kajiwui vang eina ani hi makachāna. Hili Haman pa hina, Agagite sāhao, King Agag wui tharā sāhao. Kala Saul awunga hi Benjamin tribe na, Saul awungawui atamli kashok sāhao. Kala, Mordecai hi Benjamin tribe wui eina sāhao jida, a tribal feud ridawui eina rākahaiya, zingkum 500, 50 thuikahaiwui yangkashi chi aniwui wuklungli leihaowa. Chiwui vang eina Haman hi capable sālāk kahaiya Persia wui mina jilala, ana zatung zatvā kasāli mibingna ali khayākashi mi. Kuipamlaga khayākashi mi. Kha Mordecai hi mamilākmana da hānga. Mordecai na kapā mapāmana, ali khayākashila mamimana. Chiwui vang eina Mordecai mangli masāthatla kha awui yur katonga hi mutmihaora kaji hi Hamanwui ningli zanglaga plan sāhaowa. Awungawuili vālaga ana vāhānga. Jihudibing hi, hibing hina nali khayāla mashithura, chiwui vang eina yur hi katonga genocide da hānga, katonga sāthathaosa, laga athumwuili leida khalei property bing chi katonga khuilaga ithumwui, awungawui royal treasury li unghaihaosa jide. Chithākha awunga hi shāngmeihaora. Awungana mayāda awui signet ring sign sāmilaga chithāda ngayaokahaina. Jihudi katongali, sāthatlaga athumwui ngapaikhuihaora chi Esther chapter 3 wui verse 13 chili samphangra. Chili, atam chitharan chili, Esther hi Jihudina da a mazatmade. Ana awunga kasā atam chitharan a Jihudi, awungva kasā atam chitharan chili a Jihudina da mazatmane. Kha Mordecai wui instruction athishurda, a very important and necessary time kachili maningakha a hi Jihudi kaji reveal masāla secret eina leida khalei atamna da hāng. Mordecai kala, Jihudinaobingli Hamanna chithāda plot sāhaira kala awungana mayāhaira kajiwui, pao kashā atam chitharan chili, Chapter 4 wui 14 chili Mordecaina Estherli pao kachiphun akashida ithum pāsa. Hikathā atamli nana kasai kapam haiakha, Jihudibingli ngachonmi khavai kala huimi khavai apong khangatei leisālapai kha nala navāwui shimkhurla muthaora. Hikathā otwui vang nali awungva sākhangasakla honthei khipāna theira da hānga. Hikathā otwui vang nali awungva sākhangasakla honthei khipāna theira kaji hi Mordecaina Estherli pao hi chiphunna. Esther chotlāk eina pao hi samkaphang eina a maringphāmana. Kha chotlāk eina kathāda sāushikhala kaji hi ala machuka. A hi awungvana chimangmada, a hi awungvana chimangmada, law wui athishurda awungali awui ningkhān eina approach masāpaimana. Atam chitharan chi awunga dictator akha sāda, sāshitlāk eina mungda khalei sāhaoda, ana summon kasā maningakha, a awungvana chilala awungali pailāk eina masamphangkapaina. Kala chi law chi kaikahai atam chitharan chili, apart from king's favor, awunga china lumashan khami, ya chi khami maningakha, chiwui kaikahai chi kathina. Ithumna example sāda Queen Vashti, awungva Vashti, awui awungva khareba chili mapheokhami chila ithumna thei. Esther chiwui vang eina royal protocol, royal protocol hi kaiki kajiwui wukkhanang mang machila, a hi akhalattawui mirin risk sālaga vāki kajina. Chiwui vang ana kathāda response sākhala kaji, chapter 4 verse 16 li ithum pāsa. Susali khalei Jihudili saikora phākhuida iwui vang kakhum eina pamlu. Ngashun kathum thang, ngayā kathum thang da khikha mazā mamangpaimara. Ila iwui raobingla nathumwui thāda khumra. Chiwui thili ain maninglala ina awungawuili vāra, chili thikha thihaira da. Hili Estherna hāngda khalei, nathum khumlu. I makhummara machimana. Nathum khumlu, ila khumra, seihā sāra. Estherna hili hāngda khalei hi. Kala Estherna hili hāngda khalei hi, a zanglaga khumsei kajiwui eina hānga. Kala hi situation hili Estherna powerful sālāk kahaiya dictator chili confront sākhavai a capacity samphanga. A chiwui capacity samphanga. A ngacheeya, kha khumlu kaji hānga. Hili seihā kasā mention masālākmana. Estherwui lairikli khayang atam chitharan chili prayer kajipa hi masamphangmana. Kha seihā kasā, fasting kaji hiva seihā kasā papama. Chiwui vang eina ana khummilu, chiwui thili i vāra. Kathum thang khumkahai, awui raobing zanglaga, awui rao chiwuili Jihudida leira da hānga, ali ngarumlaga fast sāda khalei chi. Athumna khumkahaiwui thi chili awungva Estherna awungawuili vāi. Awungawuili khavā atam chitharan chili awungawui favor ana samphanga. Awungawui leikashi, awungawui ngahānkhangai ana samphanga. Khararchan chi kuplāk eina matāluimara kha, ana chi samphanghaoda awungana ali, awungva, na khi ningchāngkhala hānglu, ina iwui wungram tangkhaila nali mira. Kala wungram kachipa ningchāngkhala hānglu, ina mira da hānga. Kha Estherna ningkachāng chiva, she doesn't want half the kingdom. Ana wungram tangkhai chi ningkachāng maningna. She doesn't want any of the kingdom. Wungram chi ana ningkachāng maningna. Ana ningkachāng chi khikhala jiakha, she wants the lives of the people da hānga. Awui mi, her people, awui mibing chiwui manglā ngatangkakhui kaji hi ana ningchānga. Yur kankhui khavai, yur kankhavai kaji hi manglā ngatangkakhui kaji hi ithum mamalaiasa. Hili Estherwui khararchan hili Jihudiwui marānao, marānao akha ngapon kathui exile li leida khaleili pharākasang, kala marānao thaklāk eina ngasākahaiya a chili, awungva maningmana, marānao chili Varivarana atam chitharan shanaobingwui ngachaili chuimeithuida khangkāmiya. Khangkāmilaga awui yurbing shimānhaokida khalei chili ana kankakhui samphanga. China ithumli khi chitheikhala jiakhava, there is a power working greater than King Ahasuerus. Ahasuerus okathuili mungda khalei dictator pa chi pangshap leilāk kahaiya awunga chili pangshap leikhameiya akhana ot sāda leiya kaji hi ithumli tharlāk eina theingasaka. Varivarawui ming hi Estherwui lairikli mention masāhaimana. Hili khamungabingwui amingva 175 times mention sā jina. Varivarāwuiva masāmana. Kha God is the main character in the book. Varivarā a china main character. Katonga hi awui direction wui athishurda ana sākhangasakna. Ithum phaningungsa. Ahasuerus da ithumna hili shāda khalei. Estherwui lairikli samphangda khalei Ahasuerus kajipa hi awunga Dariuswui naona. Kala ana awui aming hi khangateina Artaxerxes dala hoi, Xerxes the First dala hoi. Ana awui wungram hi zingkum 21 years munga da hānga. Kachi mameili mungla jiakhava Persia lila, Media lila, Babylonia, kala India wui eina Ethiopia vāshunglaga khamungna da hāngda. Pangshap leilāk kahaiya khamunga dictator ngasāya. Ngasāsālala Varivarāwui providence chiwui mangā eina chamlāk kahaiya marānao shanaopa chi Esther kahopa china awui wuklung yuikhui. Awui wuklung yuikhuida Israel yur ngatangkakhui chi samphanga. Varivarāwui mangā einana. Aja Israel li arui rāshungda Feast of Purim da mayonda khalei phanit chi, athumli chiwui eina kankhamiwui vang eina kathumthang athumna Feast of Purim hi ringkaphā sāda mamalailākla aja rāshungda mayonda khaleina. Leikashiya Tangkhul shanaobing, aruihon ithumna okthuida khalei hi Estherwui atam thāda challenging sālāk kahaiya atamna. Challenging sālāk kahaiya thangthangwui mirinli ithum okthuida khaleina. Physically, ithum kharing kharaklila, ithum thangthangwui mirinli reikasangna mataimaman, ithumwui mirinli challenging sāmamanda okthuida khalei atamna. Spiritually la ithum hi kazing ngalei nganailāk kahaiya atam ngasāda leiko. Okathui nganailāk kahaiya atam ngasāda lei. Ithumna yurwui shong eina hāngkhala, Nagawui issue kupsang maman, kupsang hi challenging sālāk kahaiya, crucial sālāk kahaiya atam hili ithum okthuida khaleina. Kha ithumna mamalaiki kaji, Varivarāli zangkahaiya mibing chi, Varivarāwui naona da, ithum Vareshi yur, Varivarāwui naona da leida khalei, Varivarāli zangkahaiya, misangkahaiya mibing chi, ithumwui thangthangwui mirinli ringda khalei hiva, ithumwui divine architect lei. Divine architect chi Varivarāna. Ithumwui thangthang mirinli ana chizamilaga ithumli okthuingasakda lei. Kala ithumna mamalaiki kaji, Estherwui atamli leida khalei Varivarā chi, the Lord is still on the throne. Ithumwui Proho chi wungpamkhongli leifi kaji ithum mamalaisa. Mashimānda mungchingki kaji arui rāshungda achāwui eina mungda khalei, mungkahai mungda khalei kala mungki kajila amanga kaji ithum mamalaisa. Ithumna Varivarāli zangkahai atam chitharan chili, we can risk anything. Ithumwui mirinli ithum risk sāshappai. Kala phasārinlila, manglārinlila, ithumna freedom kaji hi Varivarāwui mang eina samphangra kaji mamalaisa. Yur kankakhui da hili zanga. Yur kankhui khavai kaji hi khamataiya sāda hili zangda lei. Yur kankhui khavai kaji atam chitharan chili thākha, khi mameikhala kajina. Yur kankhui khavai hi apong kachungkha eina leiko. Yur kankhui khavai hi yurwui shipaibingna rai ngararlaga kazat, rai ngararlaga sākakhui chimang chi maningmade. Matailāk kahai hi ithum shanaobingwui roles and responsibilities hi kachungkha leiya. Ithum hi mamalailākasa. Shāchinglala ithum malaishon haowa. Ithum mamalaisa. Hili Napoleon na hithāda hānga. Napoleon na hāngkahai lei, "The future destiny of a child is always the work of the mother," da hāngde. Akhamawui naopa chiwui shongza, atazan chi, akhamawui nao chiwui shongza zatki kaji kala awui atazan vāki kaji hi ava china, aja nana kathāda sāmilikhala avawui pāngli, avana semmi kahai chili kachungkha lei da hānga. Chiwui vang eina ana France li Napoleon na kapo chi chiwui vang einana. Ana khi pokhala jiakha ili khamathā kala educated mother ili milu da hānga. To give great nation da hāngde. Kahaka wungram hi mikhavai ili chikathā ava milu da hānga. Ithumwuili, naopumli leida leilakhawui eina, ithumwui roles and responsibilities hi kachungkha lei, ithum mamalaisa. Hi matailāk kahaina. Naopumli nana nao vaida leilaga, naoli pāngparlaga seihā sāphok kahai hi khamataiyana. Pailāk kahai thai, saklāk kahaina. Mayarnaobingli Varivarana naopum mamihaimade, shanaoli khamina. Nawui naopumli zangda khalei chi nana yur semra jiakha, nana seihā sālaga thangthang nana seihā sālaga rarsang ngasakki kaji. Nawui acham aram, nawui tui matui, nawui kasā khavā chieina nana khamathā sāchitheilaga rarsang ngasakki kaji. Nana kashai kashak, khamang kazā, Samsonli, Manoahwui apreivana vaida leilaga, Varivarana khi to, hi mashai ngasaklu, hi mamang ngasaklu, hi thālu. Mida, khiwuivang, a yurwui vang ngasā khavaiwui vangna. Nawui nao chi nana shaisang phapha, mangsang phapha kahai atam chitharan chili khamathā yur sāshok khavai mapharāmara. Kha Varivarali seihā sālaga nana naopumwui eina nganao kaphok atam chitharan chili mashoilākla Varivarana yur ngatangkhui khavai chi nali chimira. Shanaobing, chithāda seihā sāphok kahai chi na yur ngatangphok kahaina kaji hi ithum mamalaiasa. Ithum Khamlangli rālaga ringphālāk kahai akhava tobacco free zone na kaji ringphānai. Ithum shanaobing hi tamkhuisa, kala ithumwui kashai kashak tharmeida okthuisa. Ithum shanaowui statistic khayang atam chitharan chilila, nisha shi kajini mayarnaoli shanaowui rate na thakmeikharda zatluida leida. Vareshi yur ithum ning ngasharsa. Nana shaisang phapha kahai atam chitharan chili, drakha theirongna kapai thei mamatheimara kaji thāda, ithum nawui nao chi, nawui yur chi mathāngasakra jiakha, nawui kashai kashak eina tangda leiyangsa, nawui kashai kashak china nawui nao chili poison masāngasakasa, kala chi nawui yur, akhamawui yurna kaji mamalaiasa. Nana nawui nao chili chithāda naopumwui eina seihā kasā eina vaikhuilaga pharākakhui atam chitharan chili Varivarawui apong chili tamchitheikara. Na yur kasemli chi kachungkha zangda khaleina. Nana nawui nao chili Varivarawui pongli train nana sākaka atam chitharan chili Jochebedna Mosesli nganuilāk eina leida leilaga Pharaohwui awungavana, naongalāvana khuihaisālala, ava china Varivarawui, Israelwui Varivara hi hikho, nawui Varivara chi hikho, nava hithāra kho, tamkachithei chiwui manga eina Mosesna Israel yur ngatangkakhui, kala kanshok raopamwui eina thānkashok chi samkaphangna. Ithum mamalaiasa, Varivarawui tui eina nawui naongarā chili nana educate sākara. Kala okathui wortam samphangran chili, mathālāk eina okathuili ngasungshap khavai wortam chi nana miki kajina. Ithum example sāda Kuki ngaleili yanglu. Kukibing hi athumwui yur, athumwui tribe bing ngatangkhui khavai jihaoda, any institution li kavā atam chitharan chili ashi leisāra akhavābing. Akha akhali vālala ashiva tarākha leisāra. Lairik katam, colleges bingli, Bible college li ranu, ithumwui secular college bingli ranu, lairik kathem them ashi zang. Yang eina hotnāya ashi. Kala ashina akhavā sākahai atam chitharan chili maron maron otpam sangmilaga, athumwui yur chithāda athum ngatang khavai sāda leida. Ithumwui yur hiva Nagaland for Christ da ithumna hānga. Kala ithumna laa la sāi, ithumwui ngalei hi Khristawui sāhaoda da ithum laa la sāda. Kachangkhat ngasālākda leila kaji hi ithum rāzangda khaleibing, ithum wuklungli mangahānkālala question sāsa. Kachangkhat sāngasakda leila, kala na chili sharuk khuida leila, china ithumwui ngalei hi Khristawui ngalei ngasāngasaklākda leila, Varivarawui sāngasak khangai chi na sāda leila kaji hi ithum machuksa. Shanaobing, ithumwui roles kachungkha zangkho hili. Avā kasāda, shanao akha sāda, nawui pangshap kachungkha lei. Okathui hilila miwui azingli maokthui khavai. Kala khanaowa ithumwui okathui hiwui eina kānhailaga mirin atazan chilila kharing samphang khavai ngatangkakhui kaji hi ithumwui otna, mamalaiasa. Josh McDowell lairik kapemi, awui lairik The Last Christian Generation da akha lei. Lairik chili ana khi hāngkhala jiakhava, arui nawui naongarābing chili, ajawui generation hili leida khaleiya nawui naongarābing chili nana khamathā tui, Varivara khipākhala da matamchitheiakha, you will become the last Christian generation da hāngda. O khananglāk kahaiya tuida hi. Kha ithumwui apamlila shokda khalei. Nawui naongarā chili nana okathuiwui reikasang hakkasangna thakna haoda zatda khaleiwui alung hili, nana nawui naongarābing chili Varivarawui tui matamkachithei atam chitharan chili, you will become the last Christian generation. Kala last Christian generation sāda Vareshi mutkahai atam chitharan chili kathārakhala, ithumwui yur automatically shimān phalungra chi iva hāngngai. Varivara mazangakha ithumwui yur hi shimānhaora, ithum mangatangkhuirarmara. Ithum shanaobing chimang maningmana, ithum shanaobing hili pukreila da hoi. Pukreila hi mathālāk kahaiya tuila ngasai, a peacemaker, aman saklāk kahaiyana. Shanao akha sāda ithum pukreilana. Ithumna phakachithot atamli Estherwui khararchan hi rara hāngsangmida. Avāvana shakzāhaora, thuihaora kaji, fa kaji thotli, awova ngarāna, ava ngarāna, avā ngarāna seihā sāsangkhamili, "Hey, inao, Esther kathā shanao ngasālu. Yur kankakhui, nawui shimkhur akankakhui shanao ngasālu," da ithum seihā sāsangmida shāchinga. Kachangkhat ithum otsak eina sāda leila kaji hi machuksa. Esther hi pukreilāna, Esther hi pukreilāna. Jihudinaona, Persia li awungva vākasāna. Ana chithāda kankakhui, a hiya peacemaker na, ithumla Esther wui eina tamkhuilaga chikathā ngasāsa. TSL wui thotchanli ithumna khayang atam chitharan chili, ithum peacemaker sāda kachungkha sāi. Kachungkha thotchan khayang atam chitharan chili, ithum hiva chārmei kasingana. Khararnaobingna hānga, shanaobingna chārmei kasing, chārmei kasingabing hiva kahor phungkazatabing sāhaoda chingri kahai phungkharābingna da hānga. Ithum chikathā shanao ngasāsa. May 8, 1974 li, mi shāshini apā kathumna, 90 villages na, khana, khaung china ngarumlaga, resolve sālaga, semkahaiya longnaona. Haokaphokli East District Women Association da haophoka da hānga. 1981 li TSL da ngacheihaowa da thotchanli chithāda samphanga. Ithum hithāda khokkha sāda haophok kahaiya longnaona. 1975 wui eina organization hi March 4 hi ithumwui organization wui haokaphok sāda mayonrāshungmei ayi Rose Ningshenli phaningungda da chithāda samphanga. Kala ithumwui motto, khangkā kahaiya khayuiya philanna da khangkā kahai chilila zangda lei. Unity for justice. Mashun otsakrum kaji hi ithum leida lei. Mashun eina ithum otsakrumra kajina. Hili pukreila kasāda ithumna mashun eina otsakrumsa kaji hi hāngngai. 2009, thotchan yangakha i kachungkhala mahāngluimara. 2009 li January 19 kathāwui atam chili Shiruili kathāda vākankhui. Kala Shakok to H Koda li shanaobingna mayarnao mazangkapai, kala chi apam chiwui livelihood sāzi kahai, thangthangwui mirinli maokthuipailui kaji shipaibingna kuinamlaga chili shanaobingna kayākha pingda vāngararkhuikhala kaji ithum phaningkhuisa. Ithumwui mirin hamsanglaga, ithumwui risk sālaga ithum vāngatangkhui kahai kachungkha leida lei. Yurwui vang kachungkha ngararmida lei. Hili ina hāngkhangai pava, yurwui vang kachungkha chithāda ngararkhami mang machila, rākazipda khaleiya shanaobing, nawui shimkhur, iwui shimkhurwui vangla, na i hi pukreila ngasāsa. Nana na khalatta ngarintheilaga okthui kahai atam chitharan chili, Khrista zanglaga na khalatta ngarintheilaga okthui kahai atam chitharan chili, nawui shimkhur semkāra. Nawui shimkhur semkā kahai atam chitharan chili, nawui society semkāra. Nawui society semkā kahai atam chitharan chili, nawui yur semkāra kaji ithum mamalaisa. Kala Varivarana ithumli thuikahaiya mirinli, thuikahaiya atamli, shanao longli kayākha mathāda, kala nawui iwui mirinli shanao akha sāda kayākha mathāda ithumli ngahānkāmihaira khala. Nawui kachot kachāng kharā atam chitharan chili nali kayākha capacity mida nali pangngasaklaga yuikhuingasakhaira khala kaji ithum mamalailāksa. Varivarana sāmikahai ithum mamalaisa. Esther wui eina ithumna hi tamkhui. Esther, Feast of Purim mayonda khalei Varivarana sāmikahai ithum mamalailākmana. Hili Doctor Amy Orr Ewing da ana hithāda hānga. Phaningkhaung, ningkashi khami kaji hi darkar sānai da hānga. Hiva Vareshi akhawui mirinli thukmeida, hakmeida, mashāmeida zatkhavaiwui discipline akhana da hānga. Phaningkhaung atam chitharan chili Varivarali ithum nganaimeiya, thukmeida ithumli zatngasaka, kha ithumna discipline hi exercise makasā atam chitharan chili Varivarawui tekhamatei, Varivarawui phākhamatai chi ithum malaihaowa da. Esther wui eina ithumna tamkhuisa. Hili hāngda khalei, "If I perish, I perish." I thikha thihaira. I shimānkha shimānhaira kaji. Hina awui turning point ngasāi. Khararchan hi hina turning point ngasāi. Ana pinglāk eina shanao akha sāda, kala pukreila akha sāda ana thuikhanganing hina situation katonga reverse sāmi. Varivarana yangkashibingli athumwui ning reverse sāmi. Hili ithumna phaningki kaji, ithumna khorumda khalei, ithumna sheba sāda khalei, ithumna otram ngathada khalei Varivara hiva pangshap leilāk kahai, a powerful and mighty God, ithum mamalaiasa. Kala ithumwui situation leida khalei, arui shokda khalei katonga hili, situation katongali, ana completely ana reverse sāshappai kaji hi phaningtitsa. Ithumna yur semra kaji atam chitharan chili, kathānnabingmangli ithum machihānasa. Kathānnabingna sārane, kathānnana sāki kajine kaji ithum masāsa. Kha nawui, iwuili leida lei kaji hi, i arui ngathor hi challenge sāngai. Varivarana nali ili miserhaida lei. Nali ili shichingaiye. Awui miyur ngatangkhui khavai. Nali ili mihaida leiye. Yur kankhui khavaiwui vang. Kha, kachikathā wuklungli shichinra khala jiakha Varivarali misangkahai wuklung chiwui eina shokra. Tangkhul Shanao Long, yur kankhui khavai ithum ngasālāksa kaji hi hāngngai. Shanao ithumna Vare zangda khokkha sāda ot kasā atam chitharan chili ngathālāka, nganuklāka. Ithum hi mamalaisa. Aruihon hi ngalang kazār atamna. Ishi shongva ngalang zārlāk kahai atam ngasāya. Ishi West shongva ngarā singhaida kateokha kaphāmeida leira. Ishiwui shongva lui khaut ngalang kazār atamna. Ngalang zārlāk kahai kala ava kasāda nawui ot ngarut leida khalei katonga chi horhailaga hili rāzangda khalei kakhalat leilāk eina ithum rāzang khavai sāsa. Ila, iwui shikeibingla katonga mili ngalang eina hāngsangserhailaga thuikahaina. Iwui nao, ngacheelāk kahai atamna aruihon hi. Covid kakazāwui atam hili nao katinao chi phunglaga iwui shimkhur katonga zatda khaleina. Kala ikharlila ningshi, ana support sākhami chi manga eina i hili rākazang samkaphangna. Ana thānlaga ishi zatserda khaleina. Katonga horhailaga zatda khaleina. Khiwuivang eina khala jiakhava, yur semkā khavai, Shanao Long kaji semkā khavaili, iwui vangla sharuk leilāka kaji i shānkhui. Hili rāzangda khalei ithum, khamlang apam hi kathāda leikhala, kala Shanao Longwui aja kum hi kasāngkha masāthura, chieina vāyangsena, kumpei kazip hi, chili general election la sāra chi, kathā sānikhala vāyangsa kajiwui ningmang eina leisākha ithum konglui haora. Ithum shimān haora. Kha, yur semkakā hili iwui sharukla zanglāka. Varivarana ilila pangshap mihaida lei, shanao akha sāda kaji hi ithum phaningkhuilaga Varivarawui ming tekmatei khavai ngasāsa. Mapung phāmeida sākhavai sāsa kaji hi hāngngai. Aja ngashun General Assembly cum election la sāra kaji leida lei. Ngashun sākida khaleili seihā eina ithum katom ngaroksa. Candidate khipā meira khala matheimana, ishi president phungrālaga kachungkha ot mangāla khuirāmi kahai tarākha leida lei. Arui, shanaowui vang i nganinglākra da candidate sākhavaila Esther thāda pinglāk kahai mi tarākhala leida leira i matheimana. Rāda khalei katonga chila Esther kathā Varivarana kapangkhui kahai ngasāranu. Kala Varivarali tuingashitkuida, i yur kankhui khavai, ngatangkhui khavai, Varivara i hili leida leida nganingkakā mi ngasāranu. Kala kapangkida khalei ithumbing, seihā sak eina, Varivara, ning kathar eina, i khipā hili katomda, nawui ming tekmatei khavai ngasāra kaji hi ithum sākhavai sāsa. Khokkha sāda, kapangkakābing chinala, yur ngatangkhui khavai ithum, Shanao Long, shanaobing, khokkha sāda otram ngathāsa, ithumna pāngsinlaga ot sākahai, athang hāngkahai thāda atam chitharan chili, Varivarawui ming tekhamatei, kala nganuklākra, shoklākra kaji hi, i hāngngai, Proverbs li thāda hāngngai. Yangkhangai hi kapiklāka da hānga. Khamathā hi aremana. Kha Proholi kathei shanaoli songayiya. Ithum Proholi kathei shanao avava ngasāsa. Varivarali katheiya shanaobing chi thangkhamei shanaona. Mamalaiasa. Kala Varivarali katheiya shanao akha sāda yur ngatangkakhuili iwui sharuk zangai kaji hi Esther thāda pinglāk kahaiya, kala Varivarana sāmikahai makhamalaiya shanao ngasāsa kaji hāngngaiya. Tangkhul Shanao Long, chuimeiranu, mangā vāmeiranu, yāmeiranu, kala Varivarawui wungram semkāda awui ming tekmatei khavai ngasāranu kaji hāngngaiya. Ithum saikorali Varivarawui sokhami ngasāranu. Amen. Ithumwui atam makhalei vang, angathor madam nila ina hāngkahaina, kashap eina tangda ithumwui atam hi hithāhaira, chieina ma'am nana atam chālāk matuimi khavai sālu, chieina madam nala atam chālāk eina matuimihaira, ningshihaira, aruiwui ma'am khanili, ithumli challenging sālāk kahai tui eina ithumli katommi kahai, saikora chi theilaga naniwui administration kala naniwui family, Varena somida kala khamei mirin atam ngasāranu kaji hāngngaida lei, ningshihaira. Kala yarui, arui kitchen shongwui pao rāda lei, honey shaiphāmeida minmeida mishaira jihaira. Chiwui vang eina, ithumwui service hi makupla, ayāwui laa sāhun kahai chi, khani kathummangla sāthailaga athumwui pao khuikhareo eina seihā sālaga phonda phākazāwui seihā, kala kakupwui seihā hili sālaga shokkhavai sāsa, kala ina chi marārangakha yaruili chitheikhangai akhana, aja hi unit 114 hina rāzangda khaleina, kala delegates hi 1066, 1066 hi delegates rāzangda lei. Kachikathā units bingna registration makasā leisākha, kha sāmihaolu, ithumwui same place li achongthang sākasā apam chili kha vāsāmihaolu, kachichāwui registration vāsangmihaolu. Chieina arui hi hithāda sāsa, arui athangwui, ishiwui secretaries bingna list pātāmi kahaina, chieina units bingla hili ngarai kahaina, ithum kayākha eina tangda sāvāshapnikhala chiwui athishurda ithum sāvākhavai sāsa, chi sālaga phonda laa chi kupsang kahaiwui thili, Heingang Longwui Shanao Longna phākazāwui seihā kala hiwui, ajawui worship hiwui kakup khangachang seihā sāmiranu. Kala hili malaikahai akhana, arui hi SDNBA wui Women's Department wui eina information akha yaruili chitheikhamiyā kasā lei chiva, We Care, the Women's Empowering and Care Center da athumna otnao khuirāhaida lei, chieina ashama hiwui ayarli yormisāra, chieina ithum kakatom sāda, ithum shanaobing, ithum khalatta ringpaikhavai, kakatom sāda kachichāwui khaowui eina ningkachāng chi khuishoklaga romiserlu kaji hi nathumli pokhangaina. Chieina ara atam hi ishiwui secretaries bingna mathang mathang pātāmilaga units bing china atam hi stage shong hi rākhuimimānlu kala atam mashaikhavai next, next kaji chi chālāk eina ro eina ngaraisālaga ithum thangmeida kupsangkhavai sāsa. Ashama ngashun shong hi ithum pung 10li haophokra kajina, kha chālāk eina arui hi pung 9 minute 26 mang eina leida lei, pung makhai shikhava ithum sātāshapra chiwui vang eina yarui katongana kala participants bing, units bingnala atam chālāk eina, atam chi waste masāla chālāk eina rākhuimilu, ningshihaira. Nishina secretaries bingna atam kha mathang mathang hāngtāmimānlaga khuingasakhaosa. Competition hi haophok mamānhaora, chieina judges bing kachikathāna ayarli leida leiakha nathumla hall hili rāzangmihaolu. Serial hi theipaimeikhavai pātāmisāga, 31, ajawui first side chi 31 eina haophokra, Chakama Shanao Long, 32 Chongtan, 33 Laho, 34 Ngainga, 35 Ukhrul Headquarter, 36 T Shimin, 37 Khamlang, 38 Ngarumphung, 39 Mawai, 40 Thoyee, 41 Shangshak Khullen, 42 Tangkhul Hundung Khunou, 43 Nungo, 44 Happyland, 45 Shangshak Phunghon Shanao Long, 46 Irong Kongleiram, 47 Tanrui, 48 New Canaan, 49 Kuirei, 50 Ringui Ramhon, 51 Sihai, 52 Lungtoram, 53 Poiro, 54 Kangkum, 55 Chingjaroi Ngachaphung, 56 Marem, 57 Langthungching, 58 Zingsho Katomei. Hibing hina mathang mathang serial eina rāmihaolu. First hi Chakama pāshina rākhuimilu, serial number 31. Next bingla mathang mathang ready sāmilu, 32 li Chongtan, 33 li Laho. Judges bing nathumla rāzangmihaolu hall li, participants bing ngaraihaira, ready na. Volunteer ru eina yangwuilo, ngemba table wui eina dung khongwuilo, judges ru dung. Judges bing ayarli zatleikha nathumli ngaraidalei, participants bing ready na stage khuira. Miss Rose da lavo nanle yamve. Judges bingli kachishat sāuke, participants kateibingli khangarai sālaga, nathumna hall hili rāzangmihaolu, participants bingna ngaraidalei. Chakamasinna, ithum yangwui hilo, katāshiwui dalo, ithum khangphre lala, yangwui lo. Unit bingli kachishat sāluishithaoke, ishiwui program hi election na leihaokida, shimmeida sāmi khavai chi latluida chishathaoke. Chieina kashap eina tangda nathumna full atam sāhairare. Chieina kashap eina tangda unit bing china shimmei khavai chi latluida chishatluishitdalei. Yaruina ngarai samsāmilu, ishiwui judge bing chi angya huina bihaida. Amai tamhungda lei, rangaira, khararada lei. Hun khalei kasāokine. Kala arui hi, ishi kachungkhava masārarlapai da yang, kitchen shongwui hi rāsāakha chungmeithuida phangā, yang, tharuk kathāva sāhaosa. Chieina, ja, chiwui serial number theikahaina chibing chiva kha hiwui front li rāpammi sāhaolu atam chi kashap eina tangda. Atam adjust sākazatli kundong rāpāki jihaira. Yang, chieina, sāpaikha units bing kashap eina tangda. Thāda haola pa chiva, thāda mathānada sāra, sentence pila eina sāra ji ithumla phaptāya, khangachāna avam sāpaimana yang. Kha haokaphokli, tune kathā khikhala chimang chili yanghaora, judge bingnala saklāk eina tuipa chili mapamra, thāda hiwui ningrinli sālei chi athumla phaptāser kahai chieina kashap eina tangda, shumeida sāmihaolu kaji hi nathumli saklāk eina kapo sāna. Nathumwui unity yang, thāda chikathāli yanghaomara chieina kashap eina tangda shumeida sāmihaolu. Maringkaphāla masāmilu, unit khangateila dress ungshim kahai tarākha leidalei, chieina athumli khangarai sālaga, thāda ngarai mamānsa, ningna ringphāhaiakhava, thāda khangaraila machotmara, chieina, thāda ringphālāk eina ngarai ngarumsa. Boring sāya, ning rākahai da ning phaninghaiakha asāla chotmeiya, ya. Chieina ning ringphālāk eina phakazā khangarai sālaga, thāda ngarai ngarumsersa, ning kharak masāmilu chi, latlui, latlui da hānghaidalei. Laga ning ringphāmeikhavai chishatke, ajawui offering, aja ngathor Khamlang Shanao Longwui vang offering kakhuili samkaphang hi 30,170, 30,170. Yarui katongkhana kachida pāng kaphe chila ringphāwe. Chakama bashi, arui rehearsal eina line zangsem kahai chiwui vang ningshiya. Ara main stage khuimipaira. Serial number 31, Chakama Shanao Long. Nextly, Chongdan Shanao Longna ready sāmilu, chiwui chili 33 li Laho bashina ready sāmilu. Ningshihaira, kha participants bingli latlui latluida remind sāluike, shimei khavai kashap eina tangda hotnāsa, ningshilākra. Arui hi serial number 32, Chongdan Shanao Longna zangkhuimilu. Next li Laho, Ngainga Shanao Long, chibing chi mathang mathang ready sāmisālu. Serial number 32, Chongdan Shanao Long. Yanglu, yanglu, mashun maleisa. Khristana kahor khuirāmi. Yanglu, yanglu, kahor khuirāmi. O pukreilana, yanglu, yanglu, iyur thothotli. Ana masamiya, yanglu, yanglu, maknao chinao ngarā. O ihao shanaobing, yanglu, yanglu, khavāt maleima. Shanvai chonvai hormei, yanglu, yanglu, chonvai hormeiya. Varewui themsak mathāya, yanglu, yanglu, tekmateilāka. Yur kateina ngachān, yanglu, yanglu, iyur sārili. O ihao shanaowui, yanglu, yanglu, achon raosna. Shanao long kazipkhui, zingsho zingtun, ato azeli. Khokkayang kakasā, yanglu, yanglu, ithum kazipsa. Ithumwui sāri ngavaida, yanglu, yanglu, sāri ngavaisa. O iyur semkasā, yanglu, yanglu, shanaowui longna. Ningshihaira Chongdan Shanao Longpashili, ara serial number 33, Laho Shanao Longpashi zangmilu. Next li Ngainga Shanao Long, Ukhrul Headquarter chibing china ngaraimilu. Kala participants bing nathumli request sāngaida lei, ayarli yaoya masāmilu, alungli athum competition sāhaida distraction la tarākha leira, chieina sākuplaga shokhaibing, kala zangsāki chibingnala stage wui khanukli pamda leibing chi, akhon kateokha nemmeisa, ningshilākra. Ningshire Laho Shanao Long bachili, ara 34, serial number 34, Ngainga Shanao Long. Next li Ukhrul Headquarter, T Shimin, Khamlang, Ngarumphung, Mawai, Thoyee, hibingna serial eina pammisālu. Kala ishiwui folk song wui participants hi 6 to 10 members kajina. Chieina kashap eina tangda minimum maintain sāmilu. Ningshire. Ara serial number 35, Ukhrul Headquarter Shanao Longli atam midalei. Next li T Shimin, next li Khamlang Shanao Long. Ready sāmisālu. Serial number 35, Ukhrul Headquarter. O Leishiya Vare Themsak. O Leishiya Vare Themsak. Ngachak yangda mangding leisai. Ngachak yangda mangding leisai. Tangkhul Ngalei Ramsom. Tangkhul Ngalei Ramsom. Vare kahor khuirāmi. Vare kahor khuirāmi. Tangkhul Ngalei Shanao. Ningshihaira, kha remind sāluishitke, shimei khavai kashap eina tangda hotnāmilu. Ara serial number 36 li, T Shimin Shanao Long. Tamsārai da mashi katheinei phaptāya, kha sāpaiakha yaruiwui vangla thāda convenience sāmei khavai kaji chi request sālui jinei, kasān masāmilu. Serial number 36, T Shimin Shanao Long, next Likhamlang Shanao Long, next Ngarumphung Shanao Long. Ningshinaira T Shimin Shanao Long, ara serial number 37, Khamlang Shanao Longna khuimilu, next li Ngarumphung Mawai Thoyi, ready sāmisālu, serial number 37, Khamlang Shanao Long. thanshongda miso, a miso, miso, shongdano, thanshongda. O angkho chingla zi, o khuiryongle, o khuiryongle santho, o santho, santho, lasi e, o khuiryongle. O khamo rengkadung, o santho se, o santho se malung, o malung, malung khaleo e, o santho se. O chile, a chile, o mangsanglo, o mangsanglo simple, o simple, simple, kashong e, o mangsanglo. O zangso relo le, o ningkhala, o ningkhala nune, o nune, nune, homi e, o ningkhala. O chile, a chile, o yoshunglo, o yoshunglo machi, o machi, machi, phādono, o yoshunglo. Ningshinaire, khararnao mang sāda kali tangrakla da matheithuda tamkahai sāda da sākupkahai lei. Pheomilu, ara serial number 38, Ngarumphung. Ngarumphung Shanao Longpashina khuimilu. Chiwui next li 39 Mawai, 40 Thoyee da ready sāmilu. O Ningshire Ngarumphung Shanao Long, ara serial number 39 Mawai Shanao Longna stage khuimilu. Serial number 39 Mawai Shanao Long, next li serial number 40 Thoyee Shanao Long. Kala ayarli pamda khaleibingla yaoya masāmilu, phasā khavai ngarān mamanda lei chieina hili seihā sākhuirumserlaga kākhavai sāra. O Tangkhul Shanao Long, Tangkhul Shanao Long, zimalo, zimalo, psen tom sakane, psen tom sakane. E ha ya, ya ha li lo. Ngavi o Shanao Long, ngavi Shanao Long. Samalo, samalo, sem sang phale se, sem sang phale se. E ha ya, ya ha li lo. Shanao Long, Shanao Long, la sākhalang lo, la sākhalang lo. E ha ya, ya ha li lo. Apa o sothale, apa sothale. Shanao Long, Shanao Long, ngazasangtene, ngazasangtene. E ha ya, ya ha li lo. Ningshilāk haira, kha kachishat akha sāuke, mess hall vak pamda khalei delegates bing, apam hi mashaokida nathumna pamkhameida shebabing masāpaimane da pao rāda lei, chieina side kasāmilu, chieina hili seihā sālaga kārumki kajine, chieina side kasāmilaga shebabingli, athumwui ngarān ngayei kasāli mahapkhano khavai kala phakazā atam mazangkhavai chila sāse, chieina side kasāmilaga pammilu. Arui hi serial number 40, Thoyee Shanao Long. Ningshilāk haira participants bingli, ara ngathorwui kupkasangwui closing prayer hi Chairperson Shokvao Shanao Longna sāmira, ana phakazāwui seihāla sāminarolu, laga chiwui chili continue sāluira. Exact 10:50 li haophokra phakazā atam hi 45, 40 minutes mira. Laga hili next hi Shangshak Khullen pāshina haophokki kajina, serial number 41 eina. Nashi atam chāda marākha cancel sāmihaora, serial eina hothaora, phazā kup khaleoda hall hili rāzangmihaolu. Closing prayer hi Chairperson Shokvao Shanao Longna sāmilu. Shokvao Shanao Long Chairperson, nali hall hili darkar sādalei. Oh, sorry, Henganglok jina, ina program atungva yangkahaina, sorry. Henganglok Shanao Long. Ithum khanakha seihā sāsa. Lukhamashan leikashila khavāt makhaleiya ithum saikorawui kasā khavai shāmei Proho Varivara, ngathor atam Varivara nana ithumli khamathā atam khamiwui vang ningshihaira. Varivara ithum aja ngathor ithum shanao akhawui sākharan khikhala Varivara mazangakhava ithumwui kasā saikora aremana kajila ithum mathālāk eina nganākhuira kho Varivara. Nganākakhui eina mang maningla kha ithumli Varivara chiwui athishurda ot mangā khuishap khavai rāzangda khaleiya shanao saikorali nawui makhavāta sokhami kala manglāwui matuikhami chi leimilu da chiwui vangla seihā sāya. Varivara ningshiya, ara ithumwui service saikora kupsanghaoda Varivara phasāwui kashak kazāla ithum khuikhavai ngarānda leiya. Varivara ithumwui ngarānkahai khongkhai saikoralila nana tharmathengmida aja ngathorwui kazip hili Varivara nanala makatheiya khami akha sāda na rāngarummilu da saikora hi ithumwui vang eina krush tungli ngathikhamiya shāmei Proho Jishu Khrista ming singda Avāli seihā kasāna. Amen. Delegates bing nathumli kachishat sāluishitdalei, sā makashaibing hi conference hall wui ngalemli mess ngarānmida khalei shongfa chili vāmilu. Sā makashaibing nathumwui vang ngateida mess sāmidalei, conference hall wui ngalem chili vāmilu, ningshilākra. Nathum thāda zatmamanda leilaga list hi pātāmi sāke, serial number 41. Awo ayi ngashanna sārumsa, leiyameida mamon meiranu. Khare Jehovahli sochingsa. Ngashanva yangserlu, ava ayo ramwui shanaolo. Tangkhul sāriwui tekhamatei hi kapai wan sāhawan khawan thang. Thot kachida maringchingranu. Ningshilāk haira Shangshak Khullen pāshili, ara serial number 42, Tangkhul Hundung Khunou pāshi zangmilu. Next li Nungu, next Happyland. Serial number 42, Tangkhul Hundung Khunou. Khamoram oram katung, osantose, osantose malung khaleoye. Osantose, osantose malung khaleoye. Oshinakha, o leishiya, o leishiya Tangkhul longnao hi. O leishiya, o leishiya Tangkhul longnao hi. O Tangkhul long, o longnao hi. Tangkhul long, o longnao hi. Ringphāmeisa, leiyāmeisa Vare soranu. Ringphāmeisa, leiyāmeisa Vare soranu. Ningshilāk haira Tangkhul Huntung Khanao bashili. Ara serial number 43, Nungo Shanao Long bashi khuimilu. Next, Happyland Shangshakphung Hon, Irong Kongleiram. Serial number 43, Nungo Shanao Long. Ningshihaira. Ara serial number 44, Happyland Shanao Long nashili atam midalei. Happyland Shanao Long, serial number 44. Next, Shangshakphung Hon, Irong Kongleiram next. Shiva Shitato, Shiva Shitato, Chenga che rireng khavālo ya, seihā leihose. Apo Avāngi, Apo Avāngi. Ningshihaira, ara serial number 45, Shangshak Phunghon. Shangshak Phunghon, serial number 45. Next, Irong Kongleiram, Tanrui, New Canaan, Kuirei, chibingna mathang mathang rānmisālu. O Tangkhul Shanao Long, o themmei chuimei sem, Tangkhul ngalei reisang khavai, Varena ithumli phākhuimi. Thot khamahaiya ngasāranu. O ringkaphā Tangkhul Shanao Longbing meisā, kathei kathem shokranu. Tangkhul khokkha sāusa. O ping meisā, awungva Esther thāda, yur ngatang khavai sāsa. O ping meisā, o Lashiyo, o Esther awungva, thangkhamei malung kaping, khamashunna kathā maleima. O ping meisā, o mathāya, o Tangkhul Lashiyo, Lashiyo chi kachili wangli, o Tangkhul lungli wangda lei. Yangkhangaibing rāyanglu, o Chongkhom Phangyai ngavailu. O Konsam Chaorei sangrālu. Rālu iyur semkasā, Vare sokhami ngasāranu. Ningshihaira, ara serial number 46, Irong Kongleiram. Serial number 46, Irong Kongleiram, nashina atam khuimilu. Next, Tanrui, New Canaan, Kuirei, Ringui Ramhon, hibing hi mathang mathang ready sāmilu. O Tangkhul Avuram, O Tangkhul Sinaram, na kahor ngasāya, O Shirui Ramlili, O Shirui Liliwa, O Shirui Liliwa. Khangayā machiru, sai. Khamakang shim sāvai, O Hungpung Ramshimei. O Hungpung Ramshimei, O Hungpung Ramshimei. Char ngasak shanuna, O Shokvao Ramshanu. O Shokvao Ramshanu, O Shokvao Ramshanu. Mavātmananaobing, O kaping mi nganing. O kaping mi nganing, O kaping mi nganing. Vānganing phayātmi, O Risang Leinavai. O Risang Leinavai, O Risang Leinavai. Vāluishit phayātmi, O Suisā Leinavai. O Suisā Leinavai, O Suisā Leinavai. Manipur ngaleili, O Saicha Leinamu. O Saicha Leinamu, O Saicha Leinamu. Ramungli Manipur, O Risang Leinamu. O Risang Leinamu, O Risang Leinamu. Ringphāmei, ringyāmei, O Okpeimeiranu. Leishiya Tangkhul Avāram, leishiya Tangkhul Sinaram, ringphāmeiranu, mahomeiranu. Ningshihaira, ara serial number 47, Tanrui Shanao Longna tamkhuilu. Serial number 47, Tanrui Shanao Long, next New Canaan, next Kuirei, next Ringui Ramhon. Serial number 47, Tanrui Shanao Long. Sāda Ningshihaira. Ara serial number 48, New Canaan Shanao Longna atam khuimilu. Serial number 48, New Canaan Shanao Long. Next, Kuirei. Next, Ringui Ramhon. Next, Sihai. Serial number 48, New Canaan Shanao Long. Yangkazakta kapangkhuilu, ningai khamachina marāranglakha, sinā lupāna mi ngapeohaida. Ara iwui mashun katā vali lei. Ngaralu ningsā akha eina rāyotla nathumwuina. Chāngtālu chishin kahai atamna mahuiranglakha, china nawui khanaowa lamna vaolu khangacheiwui pangshap yaruili. Akhon china pangshap ngasāhaida, theihaora kahor chi tangkhamanglila. Theihaora kahor chi tangkhamanglila. Ningshihaira. Ara serial number 49, Kuirei Shanao Long. Serial number 49, Kuirei Shanao Long. Next, Ringui Ramhon, Sihai, Lungtoram, Poirao, Kangkum. Ningshilāk haira Kuirei Shanao Long pāshili. Ara nextly serial number 50, Ringui Ramhon. Ringui Ramhon Shanao Long pāshina serial number 50. Next Sihai, next Lungtoram. Mayorihai amuram, Tangkhul ngalei sinaowui ramna, zimiksho shong wonda khalei Timra wonna. Othotchan chi Wonshimar mahomeiranu. Tangkhul ngalei chingri eina pānching khavai ma. O wungnao reina vaoda lei, o haori haorambu, o rāzangmiselo. Ajawui phanit hili, awo ayi kacham pheicham laa sāse. Ilongnao rāmiselo, ilongnao rāmiselo, achon ngarāla zangda. Tekhamatei Tangkhul kumhei chitheise. Rāmilu, rāmilu, achon ngarāla zangda. Ningshihaira, serial number 51, Sihai Shanao Long. 51 Sihai Shanao Long nashina atam khuimilu. Next bing chi ready sāmilu, atam makhalei athishurda yang, akhava shi kuprara da lei jiakha akhava shina rānganingmi sālu. Sihaiwui thili Lungtoram, Poirao, Kangkum. Arui serial number 51, Sihai. Ithum Ningshihaira, ara serial number 52, Lungto Rambashina atam khuimilu. Tangkhul Shanao Longwui riyan athishurda longshim kapam tharan, members 3 to 50 khaleibingna mi nganing khani zangmipaira, 51 to 100 na mi nganing kathum, 101 to 200 na 5, 201 to 300 na 6, 301 to 400 na 7, 401 to 500 na 8, kala associate unit bingna phangā, 500 and above na mi phuishāshāli mi nganing avava mataisangra, 1000 kava tharāda. Ningshihaira, ara serial number 53, Poirao Shanao Long. Serial number 53, Poirao Shanao Long. Next, Kangkum. Next, Chingjaroi Ngachaphung, Marem, Langchungching, Zingsho Katomei, Paorei. Hibing hina maron maron zangmikhavai ready eina pammisālu. Ningshihaira, ara serial number 54, Kangkum Shanao Long pashina atam khuimilu, 54, Kangkum Shanao Long. Next, Chingjaroi Ngachaphung, Marem, Langthumching, Zingsho Katomei, Paorei. Serial number 54, Kangkum Shanao Long. Ho, iramnaobing shokserlu, lui otchang usai. Zingsho shon masi phanhaira, phanhaira masi, khalum phanhaira. Yanglu he, khorarong yanglu, thenghaira, thenghaira yanglu, lui otchang usai. Yanglu he, wungnaobing ili luiyarlu, luiyarlu ili, luiphei luiyarlu. Yanglu he, pareinao chānhan ungmeiya, ungmeiya chānhan, Jishu khuivāika. Yanglu he, ayi sotara khuirālu, khuirālu tara, kharo thenghaira. Yanglu he, kamoram kaphung leishiya, leishiya kaphung, timrawon kaphung. Yanglu he, yanglu he. Ningshihaira, ara next li 55 Chingjaroi Ngachaphung Shanao Long pashina atam khuimilu. Kala arui, aja hi assembly sāhaokida Tangkhul Shanao Longwui riyan hi gate wui ngalemchangli lupā 100 eina yormida lei, unit kachivana khuimilu, ningshilākra. Next li Marem ready sāmisālu. Hi, hi ho, hi ho, hi ho, hi cha cha, a cha cha, a ti kha lo, a ti kha le, a sa ne, a se a krong he, a krong ho da, si fu ma, si fu ma, a lu ye, a lu ye, lang re ne, lang re ne. Ningshilāk haira, ithum Tangkhul ngashan hi kayākha tekmatei khala, sāri shanvai chonvailila theidalei, kala ram ramwui tui ngatei ngateiser, khu khu katongkhawui hi tui ngatei ngateiser kaji hila shānglāk haida khuiya. Chieina ara serial number 56 li Marem Shanao Long, next Langthung Chingba shi ready sāmisālu. O Tangkhul ngalei ngashan yanglu. Tangkhul ram leishi rihai, O mayori mathāmeiya. Rāserlu ilongnaobing, rāserlu ringphārumsa, ringphā, ringphārumsa. I Tangkhul ramshong chān leishimei, kokthui khon samphei rokhon ngashun nirnir Vare themsa. Leishimei I Tangkhul ram, mathāmei Tangkhul ngashan, mashimānsa iyur ngashan. Rāserlu Ningshilāk haira, ara Langthungching Shanao Longna atam khuimilu. Nextly, Zingsho Katomei, lastly, Paorei Shanao Long. Serial number 57, Langthungching Shanao Long. Ningshilāk haira. Ara serial number 58, Zingsho Katomei. Serial number 58, Zingsho Katomei Shanao Long nashina atam khuimilu. Lastly, 59 li Paorei Shanao Long. Ringphāsa, ringphāsa kala manasa, he ningkathara saikora, kakhanang eina ringkashi, chihohailaga manasa. O ringphai, ringphai, O ringphai, ringphai, Prohowui vang eina ringphāsa. Prohowui vang eina ringphāsa. Ningshinaire. Ara lastly, serial number 59, Paorei Shanao Long nashina atam khuimilu. O katangkumaya, O katangkumaya, O yangnao nayonlui thuimayalo, yangnao nayonlui thuimayalo. O Semtheiyo shakshudaraye. O shakshudaraye. O shakshudaraye. O khanvu chiyo makharokralo. Khanvu chiyo makharokralo. O makharokralo. O makharokralo. O katang chiyo yangnaona kume. O katang chiyo yangnaona kume. O yangnaona kume. O yangnaona kume. O paorei luida luitot mashunge. O paorei luida luitot mashunge. O luitot mashunge. O luitot mashunge. O khangkachiyo paorei taye. O khangkachiyo paorei taye. Ningshinaire participants tongkhali, ajawui hi 114 units kharāne, chili choreography na 49 units na participate sāmiye, folk song hi 59 units na participate sākhamine. Judges bing nathumlila ningshilāk haira kho, mapisangmare da rālala nathum hi namphu eina pisanghaine. Matailāk eina Madam Ningreichon R Shimray, iwui ojā sāsāye, a hi after 19 years samkaphangne, ini hi chieina iwui vang ringphānāye, a pisangkahaiye. Chieina ningshilāk haire da hāngluishitdalei nathum judges bingli, kala participants bing, khararnao tarākha zanglala, meeting hi mapung phāmeikhavai da nathumna siklala khānglaga participate sāmikahai nathum saikorali ningkashi phongshokdalei. Ara atam hi Tangkhul Shanao Long pashina khuimihaoranu. Kachishāda kasā leoke, Tangkhul Shanao Longwui riyan makakhui leiakha gate ngalemli yormidalei lupā 100 eina, chieina katongkhana assembly zangki kaji sāda unit kachivana lomiserlu da hānghaidalei. Machan kasang akha sāluihaoke, riyan chi unit eina makhuila, delegates kharā katongkhana avava singmiserse, hi kahaiwui tākhanarla maleisāmara da phaninge, lupā 100 mange, chieina delegates kharā katongkhana Tangkhul Shanao Longwui riyan hi avava khuimiserlu da pongaiye, lupā 100 mange. Mahaiwung, nang shangkhui bangwang de welo. Check. Hello.